patau mahami majalo para padanan nabadiau sadarion di bagasan goarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudulma hamuna. Hamu aka dongan na hinaholongat di bagasan goar ni Tuhan ta Yesus. Taparade ma diri tabela homa jalo para padanan nabadiaon. Uhut manangihon dohot mangauhot tu bagasar rohat talapatan ni para padanan nabadiai. Perpadanan nabadia na tapatupaon. Ima pesta partodion marhite-hite si panganon nabadia. Napi narade ni tuhata tu ganup halak na porsea. Sakramen ulaun nabadiaon. Tutu si tutudo daging dohot mudar ni tuhata Yesus Kristus. Marhite hite roti dohot angguron di bagasan hatana na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus tuhita nagebesi panganon dohot si inumota didok tuhata Yesus do taringot tu roti i dina padirihon perpadanan nabadiai dagikku doon nanilehon humokopamu ulahamu may bay parningotamuna diahu. Suak songoni taringot tu angguri di dok Tuhan Yesus. Jalo hamuma, sudi hamu manginum siani. Ia panginumanon pada ne baru doi marhite-hite mudarhu. Nani usehon humoko pamu bahen hasesaan ni dosa. Roti na pinonggolanon ima daging ni Kristus. Nama jakon hita bongot tu parsauran nabadia di bagasa daging na. Ia panginumanon natajalo di bagasar roha mauliate ima parsaurat tadoho mudar ni Kristus i alani i roti dohot angguron ima silehon-lehon ni debata narade tu ganup halak na porsea dihaluaon dohot hanguluan na surasuda di bagasan Yesus Kristus songon nanidok ni Tuhan Yesus. Dapotan hanguluan na sa liling-liling na do, ganup na mga tudagiku, jala manginumudarhu, jala paheheyok ko do ibana di ari parpudi, ay si panganon natutudo dagiku, jala si inumon natutudo mudarhu. Alanihatan ni debatana margugi horoti dohot angguri, gabe tapar saulihod do, daging dohot mudar ni Kristusi. Ihutusi taingot ma ia perpadanan nabadion ima nagabe apul-apul dohot pahoton haporsiaunnya kana porsea ay marhite perpadanan nabadion tapasaur do dirita tuibana marhite roti dohot angguron ay tahaporsiai do parsaurata dohot Tuhan Yesus mangguhi las nirohata jala pergugona do hita mamulus ragam ni aka parsorion dinguluta si ganupari asa gabilam takas jala lampatar ma parsorata do tuhani marhite parpadanan nabadiaon songon nanidokna manangise na mangaton dagiku jala manginum mudarhu idonamiat di bagasanau jala ahu di bagasan ibana laos di dok tuhata Yesus domuse namian di bagasanau jala ahu di bagasan ibana imana marparwehong gudang ay daktarulahamu agiaha anggoso mardonganao alani martua ma ganup nama jalo perpadanan nabadiai marede mahita. Manjalo wasa itu
pinaradena idia di leon Yesus dordagingna marhite hite roti on di leon doho domudarna marhite hite angguron ay nang tok be kanupari udah nama ngurasia tibana soma sadi manogutu lambung na sayang nama padanan ni Yesus Kristus Tuhani na pada mehon perpadanan na pasona kon rohati Jongjong mahamusal huna. Hamu na hinaholongan di bagian San Yesus Kristus. Nunga tatangihon ujahat dohot lapatan ni parpadanan nabadiai. Alani patarida homa sihol dohot uas di rohamuna. Lahoma jalo parpadanan nabadiaun. Alusi hamuma nahusukunon waing tuhamu. Dihapor say rohamdo nang ro Tuhan Yesus Kristus tu portibion namate tarsilang jalan mula mangulu humokopo bahen hasesaan ni dosam molosongoni dihapor say rohamdo ma olo dihapor say rohakudo dihapor say rohamdo hatani debatana maka tidak konro tidohot angguron ima daging dohot mudar ni Kristus marhite hatana di parpadanan nabadiaon molosongoni do dihapor se roham dokma olo dihapor se rohakudo atong hamua kadongan na hinaholongan ni Jesus Kristus nunga di hati dakot jala di papatar hamu hapor siaon dohot panguluyong muna di perpadanan nabadiaon alanita paserep marohata tujulu ni tuhata mangido hasesan ni dosa dohot asini rohana lahoma masumasu dohot pahoto perpadanan nabadiaon atong ihutok kamuma tangyangon di bagasan rohamuna martangyang mahita ali debata amanami namarhabangsa di Banwagijang di bagian sanuduk dohot serep ni roha rodo hami tuadopan ni habangsa hamuliaumi para si roha jala pardingga bangsa doho nunga disuruho anak muna sasadai Yesus Kristus Tuhan nami naung mati tarsilang jala mula mangulu humokopame alan iga betaruli hasesan di dosa hami dohot hanguluan na surasuda ali Tuhan porseado hami naung di siahoko daging mutuhamatian dohot diusehoko mudar mubahen hasesan di dosa bahen perdengganan nami dohot debata alan iya le Tuhan patugu maha porseon nami asa posituturo hanami naung disesaho dosa nami asa marlas ni roha jalamadok mauliate hami mangatop perpadanan nabadiaon naung pinahot mugabe hapapatar ni asini roham ali Tuhan upuji jala hupasanga pami ma goarmu di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin hamuna hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan ta Yesus Kristus naung manopoti jala mangido hase saan di dosa jala na mauas diasi ni roha ni debata
sesahat matu hamuna pinangidomuna. Jala mangasahon hata ni debata, hudok ma tuhamu. Di bagasan goar ni debata ama, anak do todi parbadia, pos marohamuna, dunga sesa saluhutna dosamuna. Amin hudul mahamu. Maredehita. Hinaholongan di bagasan nuduk dohot serep ni roha. Tatangihon jala tauhom matona ni Tuhan Yesus. Dinalaho padirihon parpadanan nabadiai diborngin ujutar jehe ibana. Dibuat Yesus doroti borngin nai ujutar jehe ibana. Didok ma mauliate, di ponggoli ma dilehom ma tuak kasisian ne huhu ma didok, jalo hamu ma jalapangam ma, dagi kuduinan leho tuhamatian humoko pamu, baik kamu ma songoni, baik parningotamuna diau. Duksun na sidamangan dibuat Yesus ma panginumani didok ma mauliate dungi dilehom ma tuak kasisian nehu ma didok jalo hamu ma sudi hamu manginum siane ia panginuman opa dan ne baru do marhite hite mudarhu na niusehon humoko pamubahen hasesani dosa muna baik kamu masongoni baik parningotamuna diau. Atong nungara debe asini rohani debata ida jala de hamuma roma hamu parduluma amang pabitaw ini. Didok tu hatta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangamma jadi kudoy na nileho tu hamatian humoko pamu. Ima mangaramoti jala pahotor rohamu makapor sebana asa dihamu hanguluan nasura sudah. Amin. Didok tu hatta Yesus Kristus jalo hamuma mudar hudu ima mangaramoti jala pahotor rohamu makapor sebana asa dihamu hanguluan nasura sudah. Amin mula mahamu di bagasad dame. Diatur ma parjongjok ta 12 ma sabaris amangin romahamu amanginang. Sambil meredeh kita sian buku ede nomor 160 sia ayat sadat sa roditolu lembar kedua.
panguluang say topod maawo say unang masyada hasian rohako rosi pangol rotibu kain maaw anakku tutu jahat benar mi buriau ia songon hapas ma ia stutu jahat benar mi buriau ia songon hapas ma Gogoni mudarmi pahapatar madia tadi parngalui totong manogua rasi panguluran ibu main maaw anakku tutu jahat benar mi buriau ia songon hapas ma ia stutu jahat benar mi buriau ia songon hapas ma Olam musik. Ayat dulu. Togu marohakon say tay di autuon ay lang kami totong ay tiro kuno rosi panguluran ibu ay maaw anakku tutu jahat benar mi buriau ia songon hapas ma ia tutu jahat benar mi buriau ia songon hapas ma Taideo Muse mata acara paduahon buku ede nomor 50 sada ayat sada sak rode tolu sai ditogu togu Yesus.
Sai ditogu Jesus tondiki nagalei asa unang bay au ganggu di panogu onai maradi andoro haku tolohu aposi nasitanon di pasonggom sai jono do tuani nasitanon di pasonggom sai jono do tuani sai iring-iring Jesus au nagale situtu ditukoli dolakaku di parmudu au burju maloro jauh matalan nae utoniki leoro naik natio sian batu mamagi leoro naik natio sian batu mamagi. Olan musik. Ayat dulu. Sai ditogu Jesus au di pan morsihani pai masat au tu surgo ima inganan nai kala idao usogot panobu Tae di homuse, mata acara nomor 3, Kidung Jemaat nomor 364, ayat 1 dan 4 berserah kepada Yesus. Berserah kepada Yesus, tubuh, roh dan jiwaku. Ku kasihi, ku percaya, ku ikuti
kepadamu Juru Selamat, aku berserah. Hanya musik. Kita bernyanyi ayat 4. Berserah kepada Yesus, ku berikan diriku, beri kasih-Mu dan kuasa-Mu yang berkati anakku. Aku berserah, aku berserah kepadamu Juru Selamat, aku berserah. Wendel 543. Wendel 543. Ayat 1 dan 3. Ya. Mari demusehita sian manat ajar nomor 4. Buku ede nomor 540 ayat sada tabatolu bunyi bikas niholong. Bunyi bikas diholongi, ku hatai dia, ditebus doonku dari pardosa songona. Malayono nauboto itiok Yesus komosang aku, nagiku do diraboti rodi haroronai. Musik. Tayo Musa ayat 3. Buni ulangi kodi pati rohaki, manai tiatu Yesus si tobus
3 ayat 1 tambah 3. Taideo Muse mata acara nomor 5, buku ede nomor 460 ayat 1 tambah 3. Pasu-pasum tongo somu. Pasu-pasu tongo somu, lido-lido katami, suruton dinabadia, bosur mabai rohaki, agogo onu, songgo maturo hakon, unang sayolan manete, goisan dong diriton, Olan musik. Ereng masai upaima nungara de rohaki guru di homa ngoluku dohot au dino busmi agogo onu songgo maturo akon unang sayolan manete goisan dogoiko. Taparade Musia Deta sian mata acara nomor 6 buku ede nomor 122 ayat 1 saro di ayat 4 dot ayat 6 saro di ayat 7 o debata macai balga. Deon ayat 3. Ime Tuhan nama Allah sayu
alat musik. Ayat onom dot ayat pitu. Taulako muse tu mata acara nomor sada marede sia nomor 110 sia ayat sada saro di ayat tolu ho si pangolu au. Si pangolua say tapot maawo say unang magada o si ano ato ro si pangolo rotibu bay maaw anamutudu dohon udan iburia Songon apas ba Iyas tutu Dohon bulan di buriam Iyas songon apas ma Gogoni mudarmi Papatal madiaw Kondi pangolui Toko manogua Rosi pangolu rotibu Bain maaw anamututu Doon udan iburiaw Iya songon apas ma Iyas tutu
tolu pediong se. Togu maro ako sai tai di au tuo ai lang kami toko nai tiru puno rosi paolu rosi bu mai mau anakmu tutu don muda mi buria dia somon apas ma ia tutu don muda mi buria dia somon apas ma. Taidion Muse, mata acara nomor 2, buku ede nomor 5 sada ayat sarasa Rodi Tolu, Saidi Togu, Togu Yesus. Sai di togu togu Jesus don diki nagalei Asa unang beau ganggu di panogu onai maradi andoro aku molohu aposiin nang sitau non di pasonggo sai jonok dotu aki nang sitau non di pasonggo sai jonok dotu aki sai diiring-iring Yesus au nagale si tutu ditukoli dolakaku di parmudu au burju mololo jau mardalan nang mahe uton diki leono na aik natio sian batu mamai leono naik natio sian batu mamaki. Buah-buah dihita nama dohoti ulaun nabadia kaum pria 230 sada kaum perempuan 360 pungusude 500 sada. Mari dihita. Sus tu
sasude hita jongjong. Di bagasa lasni roha dot mauliati tapuji matuhata pardinggam basa jala para sirohai martang yang mahita. Puji majahu balito diku jala nasa rohaku di bagasan memuji kuarna nabadiai. Puji majahu balito diku jala unang tunghalu pau dengan nibasana sudina. Ibana domanesa dosam sudina, ibana pamalu makasahi musudina. Ibana paluang ngulum sian hamaguan. Ibana martupal hotuho dengan bahasa dotas niroha. Alitu ande batama nami parasiroha jala pardengga bahasa doho. Labatar rimas jala parasiroha gudang. Dang dibaiko hobar tuaka dosa nami. Dalang dibalucoko tuhami hobar tuaka hajahaton nami. Songodau ni habicara syaka sudutan. Di pada ho sian hami akka dosa nami. Songon asni rohan ni amama dia nakonna songon ido asni roham dia kana makka biariho. Atong mauliate marohanami tuhom. Alanaung dileon ho dihami arta na sumurungin. Imahanguluan na saliling nililing na. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Di homa tama puji-pujian. Dohot hamalateon ro dihasangapon. Saliling nililing na jala-jalo hamuma pasu-pasu siat tuatai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hamu. Disodakon Tuhan debatama buina tuamu. Jala sima rohana midahamu. Didopakon debatama buina tuamu. Jala di pasarho madamena. Tuganub todimu nabi. Amin. Amin. Masih jalanga kita hukmarede dalam Yesus kita bersaudara. Sabil masih jalangan dabu kita jalan. Ada ditemukan sebuah dompet. Bagi yang kehilangan dompet untuk datang ke bilik konsistori. Marede,